Na, cov phooj cov ywg, ntawm no ces ua hauj lwm tiav los li no na. Lub pas dej ces puv li no na. Saib os ib tsoom phooj ywg, puv tuaj li no, zoo li no tas na. Li no ces lawv yuav ua txoj kev no thiab tab tsis tau tau ua na, peb tseem ua sab nrad na. Mam li coj nej mus sab nram uas peb ua sab nrad na. Peb ua sab nrad ces peb teeb cov pob zeb pem ko ua xi mas rau na. Mas coj nej los nrog saib sab nrad na. Coj nej mus saib peb cov peb ua pob zeb sab nrad na. Peb ua cov no na, cov phooj ywg na, nrog peb saib os, sab no peb ua li no na. Tshuav qhov no pem tod ua tsis tau laib na. No tod peb tseem tab tom pib yuav ua mus, tej zaum ntshe yuav ib hlis ntxiv saum no thiab peb yuav teeb tas qhov no thoob puag tid na. Cov phooj ywg na, nrog peb saib os na. Lub neej txom txom nyem ces tuaj nyias mab me suav zog xwb os, ces lam tuaj ua tej no xwb os cov phooj ywg. Ua no tod na, peb yuav tau 20 hnub kiag rau hnub no na, peb ua puag tim uas lub tsev dawb dawb puag tod los na, puag tod ko los na, peb pib kiag tod los na, ua tau 20 hnub ua txog hnub qhov no. Ces ntshe yuav yog li ntawm 20 hnub tsis paub ib hlis tsis paub thiaj thoob puag tim no na. Qhov no tim no mas tseem tshuav deb thiab na. Qhov tod yog tshuav yog 200 mev na. Ho peb ua tau 20 hnub puag tim no los mas peb nyuam qhuav ua los ntawm uas yog yuav luag 300 mev hnub no thiab ces ua kab ntawm no, kab no tiav kiag thiab ces yog 300 mev kiag na. Qhov yog no kuv sawv no, qhov no, kab no tiav kiag no thiab ces 300 mev lawm na. Ces coj nej los saib li no xwb, muaj caij nyoog peb mam li sib ntsib dua, muab tsom tsom no rau nej saib xwb. Thov nej sawv daws pab saib saib thiab pab tiv tam thiab nias lub tswb rau pab txhawm rau kuv nawb, kom peb thiaj muaj dag muaj zog tsoom phooj ywg.